أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin yettsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam ɣef nnbi ucbiḥ. Akka ad nettkemmil tudert n ṣṣuḥaba di tedwilt-agi umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef nnbi ucbiḥ. Ass-agi, ma irad uxellaq, ad nidir akked yiwen uṣaḥabi ameqqran nniḍen, lxalifa wis rebɛa, Sidna Ɛli, i ikerrem Ṛebbi udem-is, كرم الله وجهه, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Sidna Ɛli deg uxxam n lbaraka, deg uxxam n nnbi ucbiḥ. Sidna Ɛli d mmi-s n ɛemmi-s n Ṛṛasul ucbiḥ. Netta d mmi-s n Abu Ṭalib, win i d-iṛebban nnbi ucbiḥ. Ihi, nnbi yebɣa ad s-yerr lxir i ɛemmi-s. Yewwi-d yiwen n mmi-s, Sidna Ɛli, i wakken ad t-iṛebbi. Akka i d-ikker Sidna Ɛli deg uxxam n lbaraka n tafat, deg uxxam n lxir n liman. Amek yekcem Sidna Ɛli ar ddiyana tineslemt? Asmi yesɛa Sidna Ɛli 10 iseggasen di leɛmer-is, iwala nnbi yiwen ubrid yettẓalla. Yenna-yas Sidna Ɛli: "Acu ad txedmeḍ?" Yenna-yas nnbi ucbiḥ: "Ad ttẓallaɣ i Ṛebbi lɛalamin." Iseqsa Sidna Ɛli, yenna-yas: "Anwa-t Ṛebbi lɛalamin?" Yenna-yas nnbi ucbiḥ: "D Ṛebbi yiwen, win ur nesɛi acrik, win i d-ixelqen kulci, win lamer deg ufus-is, win ittaken ittekksen tudert, win izemren i kulci, d winna i d Ṛebbi lɛalamin." Akka ihi i yekcem Sidna Ɛli, u netta yella yesɛa ala 10 iseggasen, ar lislam, di leɛmer-is 10. Qqaren-d kra imusnawen netta d wis sin i ikecmen ar lislam deffir n Lalla Xadiǧa, tameṭṭut n nnbi ucbiḥ. Sidna Ɛli izweǧ akked Lalla Faṭima, yelli-s n nnbi ucbiḥ, i yella iḥemmel aṭas, armi d-inna nnbi ucbiḥ fell-as: "Win ay iḍurren Faṭima, iḍurr-iyi." Sidna Ɛli aṭas i yefka i ddiyana tineslemt, netta d amezwaru i yefkan iman-is, yefka ṛṛuḥ-is i wudem n Ṛebbi ɛezza wa jall. Asmi yeṭṭes deg wussu n nnbi, asmi ihuǧer nnbi صلى الله عليه وسلم ar Lmadina, ar temdint-is. Netta d yiwen yellan yettaru Lqur'an Lkarim, yella yeɣra, yessen ad yekteb, ad iɣer. Yettaru i nnbi ayen yebɣa, tibratin, igelliden. Ma yella d amennuɣ-is akked widak ijehlen, tagi d taqsiṭ nniḍen. Ad d-neḥku yiwet teqsiṭ n Sidna Ɛli i yeḍran akked arraw-is, asmi ḍunen, asmi helken. Yiwen wass yehlek Lḥasan d Lḥusin, arraw-is, yeɣli-d fell-asen aṭṭan. Sidna Ɛli akked tameṭṭut-is, Lalla Faṭima, nudren i Ṛebbi ma ḥlun ad uẓamen tlata wussan. Asmi ḥlan, iruḥ Sidna Ɛli yewwi-d awren i wakken ad xedmen s-yes aɣrum. Ihi akka, bdan ad tuẓamen tlata wussan. Ass amezwaru, mi d-iwweḍ lmeɣreb i wakken ad ččen ad rẓen Remḍan, isawel-d yiwen s axxam n Sidna Ɛli. Yeffeɣ, yufa d yiwen umeɣbun, yenna-yas: "Efk-iyi tin n Ṛebbi", yeɛni ṣṣadaqa. Fkan-as ayen i d-sersen ad rẓen s-yes lmeɣreb, nutni qqimen i laẓ, ala aman i swan. Ass wis sin, iɛedda-d wayeḍ ay yessutur. Iffeɣ ar ɣur-s Sidna Ɛli, yufa-t d agujil. Akka, yeɛni yeḍleb tin n Ṛebbi, fkan-as ayen i d-sersen ad t-ččen, nutni qqimen i laẓ ass wis sin, ala s waman. Ass wis tlata, isawel-d yiwen s axxam n Sidna Ɛli, iffeɣ ar ɣur-s, yufa d yiwen umeḥbus. Inna: "Efk-iyi tin n Ṛebbi." Akka fkan-as ayen yuran, ma d nutni qqimen i laẓ. Rẓan lmeɣreb s waman. Akka i ilaq ad yili ineslem di lxuṣuṣ di Remḍan. Ṛebbi iwala-d, yeẓra ayen akka yexdem Sidna Ɛli akked twacult-is. Ṛebbi ikerrem Sidna Ɛli akked Lalla Faṭima, yeḥka-d taqsiṭ-nsen di Lqur'an, imi yenna Ṛebbi deg wawal-is: "Ad ttaken tin n Ṛebbi ɣef leḥmala-ines, ama d agujil, ama d ameɣbun, ama d ameḥbus. Ɣef udem n Ṛebbi kan i ken-seččay, ur neḥwaǧ a ɣ-d-terrem lxir wala a ɣ-d-tcekrem." D tagi d tawacult n Sidna Ɛli, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Ama lḥukm n Sidna Ɛli, yuɣal Sidna Ɛli d aqerru ɣef tmurt tineslemt deg useggas 35 n lhijra. Akka mwafaqen inselmen ad t-rren d lxalifa wis rebɛa. Yeṭṭef Sidna Ɛli tamurt tineslemt di zzman iqerḥen, zzman n lfitna, zzman iweɛren aṭas. Iqqim di lḥukm 5 iseggasen. Yella Sidna Ɛli ur ixeddem meḥyaf gar imdanen. Ur yella Sidna Ɛli d amesbaṭel. Yella Sidna Ɛli d aḥeqqi, d win yerṣan tilelli, tagmat, d win yefkan izerfan i yimdanen. Ad d-neḥku yiwet teqsiṭ i yeḍran di zzman n Sidna Ɛli. Yiwen wass, iwala Sidna Ɛli yiwet tɣawsa i s-yefka nnbi ucbiḥ ar yiwen uday, yiwen uyahudi. Yenna-yas: "Taɣawsa-agi inu." Yenna-yas: "Ayahudi, awi-d lburhan, awi-d lbayina fell-as." Ihi, mḥakamen ar yiwen lqaḍi ameqqran mu qqaren Curayḥ. Inna Curayḥ i Sidna Ɛli: "Awi-d lbayina, a Sidna Ɛli, af taɣawsa-agi belli inek." Inna Sidna Ɛli: "Sɛiɣ sin iniga, yiwen d axeddam-iw, wayeḍ d mmi Lḥasan." Asmi, yeɛni, s-ten-ifka Ṛṛasul taɣawsa-agi, llan cehden. Inna lqaḍi Curayḥ: "Amezwaru neqbel-it, amma mmi-k ur yezmir ad yili d anagi. Ihi ma yella tesɛiḍ wayeḍ, mulac taɣawsa tesɛa bab-is." Uqbel ad mfaraqen, inna uyahudi i Sidna Ɛli, inna: "D lislam i d-innan akka?" Inna-yas Sidna Ɛli: "Akka i d-iweṣṣa ddin-nneɣ lislam." Inna uyahudi-agi, inna-yas: "Ihi, ma yella d lislam i d-innan akka, aql-i cehdeɣ s Ṛebbi, umneɣ s Muḥemmed." Akka yekcem ar ddiyana tineslemt. Imeslayen n Sidna Ɛli sɛan azal, azal ameqqran, armi semman i Sidna Ɛli d aḥeddad n wawal, yella ixeddem, yesɛa lḥikma. Ad d-nawi yiwen umeslay seg imeslayen-ines. Yenna yiwen ubrid: "Tamusni tif adrim di rebɛa lumuṛ. Tamusni tettɛassa bab-is ma yecceḍ, ma yella d netta yettɛassa adrim. Tamusni tennernu s uselmed, adrim yettenɣas kul ma tefkeḍ s-yes. Tamusni ttaǧǧan-tt-id lanbiya d imusnawen, ma d adrim ttaǧǧan-t-id ḍḍalimin. Tamusni ad tekcem ukud-k ar tmeqbert, ar uẓekka ad k-tenfeɛ, ma d adrim ad yeqqim deg uxxam i wakken ad t-ferqen lwarata." Akkagi yella yeqqar Sidna Ɛli. Asmi d-iwweḍ lweqt i wakken truḥ ṛṛuḥ ad tt-yawi bab-is, Sidna Ɛli yemmut, ad t-ikerrem Ṛebbi, ikerrem udem-is, yemmut u leɛmer-is, amek qqaren imusnawen, 63 di leɛmer-is, deg useggas wis 40 n lhijra. Akkagi i d-nusa ar taggara n tudert n Sidna Ɛli. Ad ken-neǧǧ, ncallah, ar tufat, ar uṣaḥabi nniḍen, ncallah, ma irad Ṛebbi.